warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Wa qala Allah ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa 'ala kulli syai'in qadir." Ila akhir. Hadirin jemaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Imam yang saya hormati sekaligus ketua DKM beserta bapak-bapak yang ada di sini, pengajar, pengurus, semuanya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Artinya, barang siapa yang mengamalkan sunnahku, maka ia cinta kepadaku. Dan barang siapa yang cinta kepadaku, maka ia akan bersamaku dalam surga. Dalam hadis ini bisa kita ketahui, bisa kita resapi bahwasanya jika kita mengamalkan sunnah baginda Nabi, maka kita dicintai oleh beliau. Hanya mengamalkan sunnah kita sudah dicintai. Salat sunnah, mulai dari kita masuk masjid, baca doa, makan dengan kanan, duduk berdiri, minum dengan berduduk, semua kita amalkan. Cuma mengamalkan sunnah, kita sudah dicintai oleh baginda Nabi. Kenapa kita harus mencintai Nabi? Ini harus penting sekali. Kita harus mencintai Nabi. Sangat-sangat penting. Kita harus mencintai Nabi karena dulu baginda Nabi itu sangat cinta kepada kita. Banyak hadis yang menceritakan bahwasanya tanda-tanda beliau itu cinta kepada kita itu banyak sekali hadirin. Dalam Quran pun ada diceritakan bahwasanya ketika waktu itu dunia ini udah hancur, udah kiamat, hancur porak-poranda, tidak ada lagi sisa. Dikala itu Allah Subhanahu wa taala memanggil malaikat Jibril dan menyuruh, "Wahai Jibril, carilah makamnya Nabi Muhammad." Akhirnya Jibril mencarinya. Sebelum malaikat Jibril mencarinya, malaikat ini meminta kepada Allah, "Ya Allah, jika Engkau menyuruh saya untuk mencari makamnya Muhammad, berilah tanda." Malaikat tadi itu minta tanda di mana makam baginda Nabi. Saking hancurnya alam semesta ini Pak pada hari kiamat. Bukan hanya bumi aja yang hancur ya, seluruh alam semesta. Maka diberi tanda oleh Allah. Diberi tandanya itu ada asap, kepulan asap tebal. Didatangilah oleh malaikat Jibril. Di kepulan asap tersebut muncullah tubuhnya baginda Nabi. Di dalam riwayat Al-Quran, demi Allah, badannya baginda Nabi itu bersih sekali. Tidak ada kotor sedikit pun, tidak ada belantung satu pun. Itu saking barokahnya, saking mulia baginda Nabi, tubuh beliau yang sudah bertahun-tahun sampai hari kiamat, tidak ada satupun kotoran bahkan belantung yang ada di badan beliau. Itu dalam Al-Quran langsung menceritakan. Ketika tubuh beliau sudah muncul dari kepulan asap tersebut, beliau terbangun. Kemudian beliau gosok-gosok matanya, seakan-akan beliau baru bangun dari tidur. Ketika beliau buka mata, di depan beliau itu langsung malaikat Jibril. Akhirnya beliau bertanya, "Wahai Jibril, hari apa ini?" Akhirnya malaikat Jibril menjawab, "Ya Muhammad, hari ini adalah hari kebangkitan yang mana Allah janjikan kepada kita." Akhirnya apa yang ditanya oleh baginda Nabi di hari kebangkitan ini? Banyak hadis yang mengatakan bahwasanya di
ingin mencari syafaat, ingin mencari pertolongan di hari kebangkitan. Tapi baginda Nabi apa yang ditanyakan oleh beliau? Beliau bertanya kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, jika hari ini adalah hari kebangkitan, mana umatku?" Umat Jibril, mana umatku? Kita yang dicari. Hadirin, baginda Nabi mencari kita di hari kebangkitan. Beliau bukan menanyakan di mana ayahnya yang belum pernah bersamanya. Beliau tidak menanyakan di mana ibunya yang hanya berapa bulan, berapa hari. Beliau tidak menanyakan di mana cucunya seharusnya, tidak. Yang beliau tanyakan, ummati, di mana umatku? Itu aja. Saking cintanya baginda Nabi kepada kita, di hari kebangkitan pun beliau masih mencari kita karena ingin disyafaati. Bukan hanya itu saja ceritanya, hadirin. Di kala itu sakaratul maut, ketika baginda Nabi ini ditarik sakaratul mautnya, itu baginda Nabi merasakan sakit sekali. Tapi ketika beliau merasakan sakit, kan beliau nangis. Beliau nangis bukan karena kesakitan. Ditanya oleh malaikat, "Ya Muhammad, kenapa engkau nangis?" "Saya nangis bukan karena sakitnya sakaratul maut, tapi bagaimana dengan umatku nanti ketika sakaratul mautnya ditarik." Sakaratul maut kita itu lebih sakit daripada baginda Nabi. Baginda Nabi itu sakaratul mautnya udah dikurangi berkali-kali lipat. Itu saja baginda Nabi udah nangis, gimana dengan umatnya? Gimana rasa sakit umatnya? Habis itu beliau bukan diam di situ saja. Beliau bilang ke malaikat Jibril. Beliau bilang kepada Allah, "Ya Allah, jika sakaratul maut sesakit ini, maka aku siap menanggung seluruh sakitnya sakaratul maut umatku." Dari zaman beliau sampai akhir zaman beliau mau menanggung sakaratul maut kita gitu. Sakit apa seperti itu? Tidak bisa dibayangkan. Sakaratul maut itu sangat sakit, tidak ada yang bisa tidak bisa dibayangkan rasa sakit sakaratul maut, tidak ada yang bisa. Itu beliau mau menanggung semuanya. Baginda Nabi sangat cinta kepada kita. Maka dari itu kita harus cinta balik dengan bagaimana? Seperti hadis yang dikatakan awal. Baginda sendiri yang mengatakan hadis tersebut, "Wa man ahya sunnati faqad ahabbani." Barang siapa yang mengamal sunnahku, maka ia cinta kepadaku. Itu doang. Baginda Nabi cuma menyuruh kita sholat, mengamalkan sunnah, dan itu berarti tandanya kita cinta kepada baginda Nabi. Jika kamu ingin mencintaku, tinggal amalkan saja sunnah. Begitu maksud baginda Nabi. Ba'diyah, qobliyah, semua amal sunnah, yang menu sunnah kita amalkan. Supaya apa? Itu kita biar disyafatin oleh baginda Nabi. Bahwasanya kalau kita ini benar-benar cinta kepada Nabi. Biar kita ketika waktu di padang mahsyar, ketika kita minta syafaat kepada baginda Nabi, semua orang itu panik ingin mencari syafaat. Kepada Nabi Musa tidak bisa mensyafaati. Kepada Nabi Isa tidak bisa mensyafaati. Cuma baginda Nabi yang bisa mensyafaati kita. Maka dari itu biar kita disyafaati oleh baginda Nabi dan kita termasuk dicintai oleh baginda Nabi, kita mengamalkan sunnah beliau. Kita cintai beliau dengan tanda apa? Tandanya kita semangat dalam mengamalkan sunnah. Saya nggak bisa mengamalkan sunnah semua satu-satu, Pak. Jika kita mengamalkan sunnah ini terus kita istiqomahkan, nanti kalau sudah semangat tambah satu, Pak. Kalau udah semangat tambah lagi satu, terus nanti biar tambah banyak. Satu-satu, gak langsung. Yang penting istiqomah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 kemuliaan. Jadi kalau kita istiqomah atau istiqomah, maka kita akan semangat. Jika kita udah semangat, kita tambah lagi amal. Maka kita akan menjadi orang yang soleh, dicintai oleh Allah. Udah dicintai Nabi, dicintai oleh Allah. Maka dari itu kita banyak-banyak berdoa, semoga baginda Nabi Muhammad SAW menganggap kita nanti di akhirat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Saya perwakilan dari jemaah, teman-teman santri Al-Fatah Temborok. Kurang lebihnya mohon maaf. Kita tutup dengan doa Mifatul Majlis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.